Oh, small letter da. Oo, tapos da. Tapos da. Tapos da. Sige. Lingkod ay isab lingkod. Kay mo pili isab kita. Errol, hanap pa yung small letter S. Small letter S. Ay, si patanan ng papel mo. Patanan ng papel mo. Hanap pa yung small letter G. Small letter G. Again? Sige. Suwatan. Ngani na mo i-roll ngani sini. Ngani sini. Ngani. Balik ka. On mali i-roll. On mali. Ano pagsuwat ng letter S. Balik ka. Balik. Paro nga. Ani o, tanawa. Tanawa. Anak, sundo ka. Apil, pabta. Gani, pabta nga ni. Oh. Again, ikaw, pabta. Again, ikaw. Ay, da pag-irisa. Ay, pag-irisa da. Maramatigang ako ah. Very good. Ikaw ko no, let's. Yung small letter G, nga ni mag-start. Ngani da mag-start. Nga na. Ikaw, balik ka. Oh, i-roll. Hay na po, i-roll. Balik ka. Small letter G. Pwede. S man kan mo. Dali ah. Tapos da? Una niya na letter? S. Again? S. Ikaw una niya na letter? Letter Unan? G. Isuwat sang hangin ko no yung letter S. I-roll? Again, uno-uno i-roll? Ana. Tapos ana. Ana. Very good. Ikaw letter G. Again? Very good. Errol, pangita na isab. Pangita ang small letter M. Ikaw, small letter R. M. Errol, R. Very good. Small letter R. So, kono, very good. Una niya na letter? Una niya na letter? Again? Sige, suwat ko na sa hangin. I-roll yung M. Very good. Ikaw, letter R, suwat. Very good. I-roll pangita yung small letter D. Ikaw, small letter T. Hinahinay lang. Hinahinay i-roll. Small letter D. Dali da. Hani ko lang. Sa likuran ko lang yung pagsuwat. No. Small letter. Ay, nangan ka rin. Small letter D. Small letter D. Ito. Ikuha na mo ganiha. Letter D. Ikaw. Ano ni small letter? Small letter T. T. Ay, thanks T. Ing T. T. Small letter T. D yan. K yan. K. Small letter T. Hi, ning T. Pangita ah. Hi, ning T. Ayaw magtudlo i-roll kay para matigam na ayang kadali. Kadali lang i-roll ha. Small letter T. T. T.
Very good. Yan yang T. Haining. Ano-ano pagsuwat ko no balik ng letter D, Errol? Pagsuwat balik, suwat balik. No, Errol. Dili nga na pagsuwat. Ana. Isa na. Balik, Errol. Balik. Very good. Ikaw, handa yung T mo. Kuno yung T, patanaw. Di nga ni yung T. Abe. Ano lang yung T, oh. Ana, letter T. Ikaw ko nasuwatan? Balik sa lingkuran ni Errol. Doon na, balik na. Balik na. Lingkod nga to. Balik sa lingkuranan, Errol. Dahil na kay last dayaan, ang pangitaon mayo. Una niya na letter? Ano niyang letter mo? Letter? T. Isuwat yung letter D, Errol sang hangin. Balik. Again, balik. Very good. Letter T. Isuwat sang hangin. Very good. Hipuson din nato, hipuson.